Bonu, ini ya, kemarin orang udah suka ngebis, suka ngebis. Karena caranya iya kok, jauh banget, banternya ya kopi, orang biasa ngebis. Iya, ada besar kamu tuh banyak aja berisik. Iya berisik banget kok, kalau kenceng banget, kaku. Ya, Iya, aku batiknya. banget kaku. Iya, bahkan kaku. Iya, rada sing ora we. Rasa panas utang. Iya, kaku banget. Ya, gua masih tua kok kita. Apa? Gue telat cekelon gue. Ora cekelan. Banjir. Apa ya? Cekelon. Jadi, sekarang apa gue? Terang banjir. Kamu berarti kan ketempat mereka telan. Kadang-kadang udah kemarin kaya, bukan duri barang. Oke, Mantep bang Aroknya. biasa ada motor orang. Udah bisa juga motor. Paling gombong kenceng banget. Gede-gedean cekelon kayak gini ya. Iya, cekelan. Bohong. Tahu, abang ngerti tahu. Balik, aji barang gelap. Ber. Ketiga, Mari dikit. Lari dia, lari. Daung arep sigar ngene lah wis pokok pakai kirman Ya kembali berikan selamat siang untuk
Jos bos. Nah, Urusin kan sendiri. maksud? Iya. Kira jatah. Nah, enggak kopi kok. Arung itu lah timbang libean. Iya, Bang. Gimana, benar? Oh. Jepri, Jepri. Jepri. Terus no.